satu dua tiga. Selamat datang untuk keluarga besar Bapak Subair Denaro Esos. Aru merupakan suatu janji dalam bahasa Makassar yang biasanya diucapkan oleh seorang prajurit kepada raja sebelum pergi berperang. Aru dikenal sebagai janji setia seorang hamba terhadap sang raja. Aru tidak dilepas dari sejarah kerajaan Goa yang merupakan salah satu kerajaan besar pada zamannya. Saya persilahkan Aru. Sari angku tabeki pammoporan mama Rida
lekang malapiri Yempoma Risari Arang tuanta Kurupaiki muri-muri sari batang Kukioro tene pamai Ribori pasileokang Ribarasangang Mapulo si batang Turikale malapiriku Nyamian nebatu suratta Bateyu kiri limanta Tene nyawata Bungaranmu pamaita Kutari manaku ngandro Kusungken aku minasa Galakaluku Kupate terikalong Turikale malapiriku Naku sunting aru ricapasele Bosarapannya leori Cara menrita lasata Lontara Papila jarang Amen pabuntim bagianne Rilandangan matenea Tadang kori suranika Rigau Pasama turukang Nikana yagau baji Empa suruga lalona Kontu kikaraeng Burane nabaine Mana nasi allotonja Tene gini karanuang Ranu gini kateneang Bija tabija Patu mapadong koran Yaya namo salang Turikale malapiriku Yaya namo salang Turikale malapiriku Langge sarakiri kau baji Kupasolong jene berang Nana kasia Pabisana jene berang Bukan roki tulite nedem bunting Asingai sikarampui Rapambulo te arepe Pangai te asisala Sagena anja Sipuliam memantongki Pada Salamat. Tes. Cek satu lagi. Selanjutnya, tari Padupa atau Bosara merupakan tari tradisional Makassar, Sulawesi Selatan. Menggambarkan bahwa jika kedatangan tamu tak menghidangkan Bosara sebagai cek.
Pakio Bunting merupakan salah satu sastra lisan Sumbawa berupa serangkaian lirik-lirik puitis yang digunakan dalam prosesi penyambutan pengantin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipilangeri bajik-bajik daim bunting urukana. Ya dende niato jemi anjamai bunting saloa ni tayang saloa ni minasai. Nirungi menyamersi kamma sahabakna nilimpo-limpo pole ribija pamanakana. Nampak kiri ujung berita daim bunting ricapa rasanganta. Nakurupai kicini kutimbarai kipangai si pamanakang. Landri andron bijawatri manggeta daim bunting maranung asing tekne ngasem pak maina. Kukiwet danja kira daim bunting kungandro anak karaing. Nakituli mo antama ribala nama tuanta at lapar tapirik bodong anjo jo kairi kanang masuro-suro rapanta mapatuju sangkamanta. Kuitung ki intan den bunting ku belo-belo jamarru inta macora asingar dale kanta bulain tino ang sulay pacinita den bunting naku kiape magi pole sumangata mabelaya naku kio kang kitubu tak lampasalaya naku tananga magi pole den bunting tope talakka riaya lakka tope talakka ki ikate sang kontusan rapa magi bulang 10 ngapa iraya